Hola Pequetubers Explorers, bienvenidos a otro video. Y ya vieron que ya mira va a salir la luna. Esperen otros 5 minutitos y ya sale. Y por cierto, hoy acá en el rancho de los Torres vamos a acampar. Ya casi estamos por apreciar la salida de la luna. Y pues ya vamos a instalar nuestra fogata y nuestro anafre para poner el café. Vamos a ver dónde instalar nuestras tiendas de campaña. Vamos a recolectar leña. Está a punto de salir la luna llena. Bueno, como yo la llamé, luna de lobo, porque tengo a la perrita. Es un lobito. Bueno, una perrita lobita. A ver qué hace. Yo creo que nada más se va a ir a pasear. Está por salir la luna. Bueno, está por salir la luna. Y en la mitad ya hago sombritas. Hola. Ya salió la luna. Lala, mira hacia allá. Hacia allá, hacia allá. Bueno, pues ya encendimos la fogata, ya trajimos la leña y ahora la parte más divertida. Bombones de helado. Bueno, yo los llamo así porque cuando los quemas adentro se hacen así como derretidos y se hacen como helado. El Trono, ¿por qué? No es que no pertenece. no es de la misma letra. No es una arma, tú. No es una arma. No pertenece a esa familia léxica. Hola Pequetubers Explorers. Bueno, pues ya amaneció acá en el campo de los Torres. ¿Ya vieron cómo se ve? Disfrutamos en la noche porque hicimos fogata, todos nuestros bombones. Nala se fue a acostar en el lodo. Y también jugamos juegos de mesa. Bueno, porque ya preparamos nuestro carbón para